Peculiaritates linguae vietnamicae. Pars prima. Salvete, vincintius loquor. Mea sententia in lingua vietnamica sunt multa verba juncta, verba composita, quae risum movent interdum nimis descriptiva sunt. Et hodie vos docebo tria vocabula vietnamica pertinentia ad vocabulum quia quod significat piscis. Nostrum primum vocabulum est quia map, quod est pistris, vel squalus. Quia ut dixi est piscis. Map significat pinguis. Ergo, ex proprio verborum sensu, quae map significat piscis, pinguis. Verune? Sunt ne pingues squali? Nescio, quid censetis? Quid videtur in imagine? Delphinus est. Delphinus vietnamicae dicitur. Ca heo significat porcus, vel sus. Quamquam delphini neque porci neque pisces sunt. In lingua sinensis nisi fallor dicitur haetun, quod etiam significat sus maritimus. Ultimum vocabulum huius pelliculae est quia voi. Quia voi latine dicitur balaena. Iterum ultimur verbo quia etiam si non sunt pisces, sed aqua atilia mammalia, ut delphini, nonne? Voi, quid sibi ult? Voi significat elephas, vel elephantus. Et quare appellatur quia voi, fortasse quia magnae et ponderosae sunt. Spero fore ut vobis placeat pellicula. In proximum.